Jisuni an·chio bil donga. Unigimin minggittam, mingbri dake anga ra·baenga. Skanggipa Jisuni an·chi Isol baksa nangrimataha. Gnigipa Jisuni an·chio chepchakna man·a, re·angpatode 12 pod 7. Jisuni an·chichi kema ka·aha ba pap wataha. Ibrirangna odhai 9 pod 22, Levi odhai 4 pod 1, 8. Jisuni an·chichisa rongtalataha. Ibrirangna odhai 9 pod 12, 14, 1 Jon odhai 1 pod 7, 9, Gidelrang 51 pod 1, 9, Levi odhai 8 pod 14, 15 iako niode an·ching nikna gita man·gen. Atchini gimin anga talatchengna gita sikenga. Skang background-ko aganna sikenga. Angni songsarni background-an ong·a. Atchu ambi, ma·a ambi, indake Kristian ong·a, nokdango atchi talatako man·gipa, Isolni kattao indake chonani da·alo angni bi·sarang, chonani indake Isolni kattako skie on·e, Isolo bidile, Sunday school-chi wate, talatako man·pagipa anga ong·pajani. 2005 salode Jisu uia, Jisuko jokatgipa Gitel ra·chaka. Una skangde, indaken a·monge krite, indake churinge chupeke wanggale, janggi tanga. Aro indaken jensalo anga, short ke agana deno. Aro indaken jensalo anga saaha. Anga bilongbee saaha, ja ramaina man·jagimin mane janggi tanga gimik pura ong·e janggi tangaignok ine chanchiachim. Jekon mite rim·a ine agana songsargrang. Mite rim·a, anga ramaina man·ja grap grape nokon dongaia. Sam ringoran, nangkoa amojagnok, amona watjagnok, nangko Isolo bi·a an·sengatna nanggen, aro na·a tablet ringe biji su·e an·sengatna nanggen, nangko amona on·jagnok ine angni abi dal·gipa bisongchi anga dongmiting, mite kritjajok bisongde, Jisuko jokatgipa Gitel ra·chakani gimin. Apsan indaken, jringjrotni janggiko man·pakan, jokatako man·pakan ine amona gita angko watchengachim. Da·ode tablet ringoban bate bate saroroa, ja·ku roroa, aro indake ramaina man·sranggijagimin dakroroa. Da·ode mai dako walo wal gimik gimik rape donga. Indakgipa angni pagipa tangpaenga. Ia ka·sachake mina, tangka paisa bon·na sikjaisa, uan bude na·song dongenga. Na·songna mandeko watjagnok, bini bi·sako nokdang ba rikachim, ba rikako watjagnok, aibo ine mina bia ba·tome ra·bae mina, matchu mangsa, do·bok mangsa, chu chet song·e mina, indake do·bokko rasote, matchukoba rasote, an·chiko indake rango chake mina uko boli on·jok. Rangna gita jensalo do·bok rasota, matchuko rasote mina an·chiko indake gapbe chake mina, mitena boli on·ataha. Aro boli on·aton ua saloni anga indake ka·sinsin ga·na a·bachengaha. A·bachengjok, aia, ine mina. An·seng a·bachengaha. Indakpile nama biara an·chiko nangengachim. Bina do·bok mangsa, matchu mangsa rasote mina an·chiko on·on anga nang·san an·sengaha. Atchu angna aganengachim. Knalode na·a chiring chiange aona man·aignok. Da·alha na·a da·alde dongbo, nang·na ai chi ku·e on·aichina, da·alde re·angnabe. Ua salona da·alde an·seng kal·jok, Manggotde re·angna man·grokchim. Indiba re·angna on·jani re·angjaha, indiba atchuni agana gita, anga knal indake pring salsagipaode, chiringchi sabon ra·e, bucket ra·e, aona re·angna gita man·aha. Aiao man·gipa ian. An·chiko, an·chini gimin aganengane, boli. Jensalo angni ia dakgipa pap ba angni dakgipa mite rim·aniko watna, uko dakoba namja, uko dakoba namja, uni songsarni miting usung bebe ra·ani gita, angara namjaengachim. Jensalo boliko on·aha, angko rim·baoniko ua miteara angko wataha. Anga an·sengaha. Ua an·chini bil. Da·alo, anga maina aganenga. Mandeko jokatnade mandeni an·chiko nanga. Ne? Mandeni an·chiko nanga. Mandeko kema ka·nade da·alo mandeni an·chiko nangenga. Da·alo indesa, Ibrirangna odhai 9 pod 22-o agana, 22-o. An·chi ong·ani grede, pap watani gre ina. Jensalo an·chi ong·gen, jensalo boliko on·gen, unosa papko wataha. Apsan dake angni songsariko mitingo, angni mitio olakki mitingo, angni a·bao krit·e janggi tangmiting somoio, angkoba jensalo rim·ahachim. Jensalo bini demand gita bina matchu mangsa, matchuba name biasa, aro do·bokba milako rasote boli on·aha. Be·enkode an·tangba cha·man·a, magan cha·a, songni mande gimik okamate cha·a, tiksi ringa cha·jok, risiamo ine aganako. Ma·sia ma·sia, sa ma·sia, mamaji ma·sigenmo. Risiamo ine agana. Ma·sima buning, risiamo, a·tilamo ingipa rokomari donga. Aro Bible-de uia. Saksa Garo MA dakgipa, ning·tugipa kattako uijanimo angchiba. Angade Garoba MA dakpajok, angko uiaja, maiba sing·a, sing·bodani man·a aganatachim. Ande ine agangipa maisa ine mina. Indakgipakosa miksongo bia ine mina aganachim. Aia, mande changade. Changoba changjamade, indakgipa background ong·ani giminkode, porairanggijamade ma·sia ine mina bina aganatengachim. Ua risi ine na·songde uijawa. Ia songsarangni gisepo, ba uamangni olakkiani gisepo, mite talatani gisepode dal·batgipa bisongni boli on·ani ua risi ingipa. Matchu mangsanba choleja, do·bokkoba nangchapa. Uko boli on·na nanga. Aro chukoba te·gni te·gittam songja. Te·chet songna nanga. Gonggar dal·bee, gonggariba dal·bee kasma chari, aro dal·bee tine mesokna nanga. Wal songgimik, wal gimik ringgnok, dakgrikodeba ki·jaeba. Dakgrika ong·ode, ia chu te·chetna matchu mangsa do·bok mangsana gamna nanggen, nimina ala ka·gija ringna nanggen, nimina agangen. Ala ka·e ringakode, anga sabilaigen. Uade daka. Watja. Jadi ala ka·gija jrim jrim songe ringbebea, aro an·sengbebeaha. Atchu dine agana. Bani an·sengjokode, namjokode, napbol akatai nokbea, a·amonaba sikja angade, nimina. A·amona gonggija gija, a·amo on·a. A·amonode sambasina, wa·a bola den·a dongjagnok, napbol akataignok. Uina bebeko danga katjawa, nimina kuna agantenga, aganengachim. A·amo mitingo, ade amko nodi bijokode katnaba donga, katjanaba donga. Na·songba dongpajanaba donga, nimina abina aganengachim. Gonggija gija a·amoa, jongde an·ba an·sengpijok. Deba Isolko mitela, angko deni ka·chagipa, biaban nigi Isolko man·gija siangja, biaban angni ja·mano biaba Jisuko jokatpatani ra·chake siangjok, 2016, 17-o siakon, atchu songjin, bia angko a·amoa, ine mina biaba Jisuko jokatpatani, ia chingni pamong, bisongni through-an Isolko ma·sie, Jisuko ra·chake, napbole siangskajok, risi kamalrang, nigi mite talatgipa, mitena boli on·gipa kamal, da·al chingni context-o agansimode, pamong, giljani pamong gita biaba ian dal·gipa, bikode respect ka·na nanga. Biade bil donga gita biasa agangrike mina, rokom chokom katta agana, Banggal guscha a·amogipaba donga, Garo guscha a·amogipaba donga, rokomari miteba Garo gus man·gijarangba donga ian. Indakgipa gimik rokom dakgipa miterangko angko chika. Changsade Garo gus man·gijagipa mite chika. Maiko namengade Banggal gus man·ja uija. Banggal gusrarangchisa bia tiksi miteko aganenga, nenga, saenga, aganenga, nang·na chinga niko on·gen, on·gen ne. Na biko watbo ine rokomari hada aganenga, mitam rimrang rimrang uirikam. Bini saanirangko namatbo, biko watbo ine mina normal staff ine an·chiko, kiki an·chiko ine mina, bisongari sko, ja·sting, bibik, ine guri an·chi, ikosan nangaia, mitenade. Be·en nama, nama gari an·tangna cha·na man·aia. Chinga cha·engachim. A·amar kit dune ie cha·na ong·bea, be·enko cha·na pilja skangde. Andake janggi tanga. Je ong·china an·chini gamchatani, ia aiao inmanpile aganenga. Ua an·chiko bisongba demand ka·ani, andalni bil Saitanba. Nimin da·alo Isolni kattana re·bana, jensalo mande papo ga·akaha. Mande papo sripe sina sengaha. An·tangni papni gimin, an·tangni dakbalani gimin, skango niam gitchamoba. Maikana, nambatgipa mes, nambatgipa do·bok, nambatgipa matchu charako, an·tangni papna ine kamona ra·bae on·na nanga. Aro boli on·na nanga. Mikkilenga, ki·sroa, Nachil chotbaka, kimi chotbaka ra·baja. Best of the best. Nambatsranggipa, nambatsranggipa milako chirongpile milakosa ra·baa. Mitam selgijagiparangde nikabamo, do·bokrangba selja, matchurangba nike ki·sua daken, nike rangkengkeng rangchi daken, indakgipako on·ode, nang·ni pap ka·ani, nang·ni pap ka·ani on·ode, ra·chakjabane, ra·chakjana, skango niamchamo, aporachagno. Indiba namakosa ra·bana nanga, aro milakosa ra·bana nanga, aro mitim kisan ua Isolna boliko on·e gnang, ua kamalsa Isol baksa agangrike, nang·ni papko kema ka·na gita nangengachim. Aro indaken an·chi ong·na gita nangaha. Ni, jensalo angni papna boli on·na nanga ong·ode, naikan nambatgipa mesgipa, nambatgipa do·bokgipa, matchugipa so·otna ong·a. So·otgipa maikana an·chi ong·na nanggnokba. Unigimin apsan dake. Aro iako dake, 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 mandeara pap ka·ani kosakon ka·taitaia, pap ka·ani kosakon ka·taitaia. Dongpagijangde haida chanchatna gita man·a. An·tangni papna bilsi changsaba boli on·na haida man·pajaenggen. Mung, kangal cholgri dakgiparangde, matchu mangsagipa breeni, do·bok mangsagipa breeni, haida jikma siksiba kaji ong·pilaenggen. Da·anba pap daka, da·anba pap daka, pring attam cha·gniko, nang·ni papni a·sel a·sel, matchu mangsa manggni dongaba bon·pilongjok, do·bok mangsa manggni dongaba bon·pilongjok ine jikma jiksiba jigrikpilaenggen, kon ia ning·tue chanchat man·a. Da·al a·mikani papna boli on·na mengana, node haida grai ia ine dongakon imagine ka·atna. A·mikani depante pap ka·ana, na boli on·anaba, hai, ian na·songba cha·na, ine mena, cha·nade man·amo bianko, upango, cha·nade man·a jokona, ine gimin bisong haida re·anggen. Ine gimin, beni gimin chanchatna, haida indakgipa, iako dake, dake dongchongode, mandeara basakona, angni papna, mes aro do·bokko on·jagen. Isol chanchiaha. Aro Isol, changsan chu·soksranggipa boliko on·na gita sikaha. Aro ia boliko, changsan chu·soksranggipa boliko Isol a·gilsakona watate on·na, on·aha. Uan Jisu.